Isem-ik? Ki qqaren Fares Cekkaṭa. Tudrin-nneɣ n taddart-nneɣ Tawiwelt Ɛefla, i d-yezgan deg lɛerc n At Ɛebbas, Lqelɛa. Am tudrin n At Ɛebbas akkit, neɣ tudrin n Leqbayel anda ma llant. Zik-nni, mi ara d-isel tura yiwen ad nettmeslay ɣef zik, yesfuḥuy-d rriḥa-nni n zik-nni, d acu i d-yesfuḥay? Ɣas zik-nni xuṣṣen. Ur sɛin ara. Ur sɛin ara ama d trisiti-agi, neɣ d aman-agi d-ttawḍen akka deg rribunat, neɣ d ṭumubilat, kullec d amaẓay. Lakin tella lbenna, tella lxawa, tella tegmat. Am urgaz am tmeṭṭut, yili win s lqedr-is, aḥriq yesɛa tilisa, axxam kif kif. Mi ara yesɛu umdan lferḥ, mi ara yesɛu umdan lferḥ, d imezdaɣ n taddart ara s-t-ixedmen. Amek ara s-xedmen tameɣra? D nutni ara s-ixedmen tameɣra, d nutni ara tt-iččen. Ttheggin umi qqaren asensi. Ad d-asent tlawin, ad d-awint awren. Ad d-awint awren, ad fetlent. Ad fetlent, ad sfurent, ad wennɛent, ad sseɣrent. Irgazen, ma d-tewweḍ lmeɣra, ad ruḥen ad zedmen. Ad ɛellen ticcuyin zik d isɣaren, ulac ifurnuten-agi. Ad ɛellen isɣaren, ad d-agmen aman, wa d-heggin isɣaren. At zik-nni mi xeddmen timeɣriwin, xeddmen-tent deg lumam n lexrif. Xeddmen ara deg unebdu yeḥma lḥal. Acimi? Mi ara ceɛlen akken timest-nni, mi ara ilin iḍebbalen, d timest-nni i d-yettmuddun tafat. Ad seḥmun, wa ad ceḍḥen, wa ad zhun. Imezdaɣ n taddart ma ad d-asen ad xedmen tameɣra, nutni ad d-yawin awren. Kečč acu ara txedmeḍ? Yal axxam yesɛa deg lweqt-nni lmal. Ad tezluḍ kan ikerri. Ad tezluḍ ikerri, ad t-id-tḥelleḍ, yal wa d-yas ad yečč, ad yečč deg lferḥ-ik. Ur d-yas ara arraw-is. Yiwen i uxxam. Wa d-yas ad yečč snat tfelwin, lmetred ikeffu-d. Cwiṭ n uksum akka deg tḍellaɛt. Ad ig afus-is yesṭer ma sṭer Allah, as-ixdem akka. Ur k-ittcemmit ara. Ad ak-ifreḥ. Tura nettwali-ten, iɛejmiyen sin tlata ur d-keffun ara. Yerna d kečč ad hedren fell-ak ccer. Lemḥibba-nni, d tegmat-nni i yellan akkenni, d tin i d lbenna. Mačči ad teččeḍ ad terwuḍ tura. Mi ara ifak uksum zik, deg tḍellaɛt, ttaččarent d tazart. Mi ara ifak uksum deg tḍellaɛt, ad as-yini, ad d-yaɛel taḍellaɛt, ad yaɛel tazart zdaxel-is. Bu qqaren iḥbuben, neɣ qqaren tazart, neɣ qqaren iniɣman. Mi ara yaweḍ akken ɣer ɣur-s, ad s-ixdem akka, ma yeẓra ifuk-as uksum ad yenneḥcam, ad s-yini, ass-a fell-ak, azekka fell-i. Winna ad s-ixdem akka, ad iger afus-is, win ur iẓri. Ur teffeɣ ara wawal. Tura akka ḥecmen. Tagi i yeǧǧan tiẓeṭ-nni, lbenna-nni truḥ. Ɣas xuṣṣen, qqareɣ-ak d iqcer n uɣrum. Tilawin, iqcer n uɣrum i mmi-s ad t-yečč d abninan. Ixdem tameɣra zik sselṭan i mmi-s. Sselṭan. Izla. Izla iɛejmiyen, izla lmal, izla. D sselṭan. Iɛreḍ-d akk lɛerc. Ad d-nini lɛerc n At Ɛebbas akk iɛreḍ-it-id. Win ay yeččen ad ifak. Ini ikmes-as akka duru. Yesɛa yiwen deg tewwurt, yettmuddu iṣurdiyen. Seg teswiɛt-nni d duru neɣ d lwiz i yellan. Ulac lkaɣeḍ-agi. Ihi ma ɛlinac. Ččan almi ṛwan, xemmen akkagi, fkan-asen-d akk duru duru. Iṭṭeq-d yiwen. Yenna-yas, ihuh, yenna-yas, kra akk i yesɛa ur yezmir ara ad ɣ-d-ifk 2 duru. Yefka-yaɣ-d yeɛni duru. Yeɛni awal-agi i d-yewwi akka Fares, f lehdur-agi n tmeɣriwin, annect-agi a wladi deg zik yella. Deg zzman lqadim yella lehdur-agi. Acna wa yeqqur kan cwiṭ uxenfuc-is, wa meẓẓi. Bɣiɣ ad tiniḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa s lxedma i txeddmeḍ akka. Bla mzeyya, nekkni nebɣa ayen iruḥen, nebɣa ad t-id-nerr. Ɣas ma nezmer ad t-id-nerr, walakin ad t-id-nerr d asmekti. Ad d-nesmekti igad i d-iɛacen zik, neɣ amek i ttɛicin zik-nni. Nettwali lɛibad tura deg les réseaux sociaux, ama deg Fransa, ama di Kanada, ama anda bɣun llan, mi ara ɣ-d-ttwalin, mi ara d-nettmeslay, ttmektayen-d. Ttmektayen-d imawlan-nsen, ttmektayen-d ixxamen-nsen, ttmektayen-d amek i d-kkren. Nekkni d leḥmala kan i nḥemmel annect-agi, nxeddem-it akkagina. Ufiɣ-t-id d yiwen ilemẓi yesɛan, ilindi, yesɛa 27 sna. Ufiɣ d agerruj. Alors, nebɣa agerruj-agi, mačči kan deg lkul ara yili. Ad tafeḍ ar umdan ur ttemmuḍ ara fell-as. D yiwen umdan, nufa-d leḥwayeǧ ɣur-s. Imɣaren imeqqranen ssnen imeslayen, ruḥen-asen. Ruḥen-asen, wagi tura i d-yennulfa. Donc ilaq ad neḥfeḍ, ad nelmed fell-as, ur nessin ara. Nekk mi ay d-yeqqar llant tilufa ayen t-id-yeqqar, wehmeɣ. Wehmeɣ, yiwen ilemẓi ama, bɣiɣ ad s-fkeɣ l'importance. Tenniḍ-d amek i d-contactiɣ l'association-nwen. Donc d ccbaḥa i s-txeddmem, d ayen lɛali, yettemcabi ayen i d-newwi kan d wagi, ɣas akka kunwi, Allah ibarek, d imeqqranen, nekkni aql-aɣ deffir-wen, ahat kunwi tɣabem ad d-nekker nekkni, nessaram deg Rebbi daɣen,